Salut léif Gamerfrënn, hei ass de Virus an haut geet et weider mam zweete Spilldag vun der Luxliga an do hunn ech gespillt géint de Patrick Schweigen. Wat alles am Match geschitt ass, gesitt dir nom Intro, also bleift drun! Yes! Da loosse mer eis lo mol ufänken. D'Ekipp am gielen Trikot ass de Patrick Schweigen, d'Ekipp am schwaarzen Trikot mat Bayer Leverkusen, dat sinn ech. A mäin Zil war et, hei ze gewannen. Well am Turnéier virdrun ass de Patrick Zweetleschte ginn an dat dobäi ouni Victoire. Also war ech schonn hei bal verpflicht ze gewannen. An dobäi war ech héich motivéiert dee Match hei ze probéieren fir esou héich wéi méiglech ze gewannen no där Victoire géint de Laurent Bartels deen ech jo an sech dominéiert hunn. An et geet scho gutt lass fir mech, hutt dir gesinn? Hei treffen ech de Ford Potto. An och hei an der fënnefter Spillminutt hat ech eng gutt Chance fir an Féierung ze kommen, mee dorauser sollt leider näischt ginn. An hei och leider de Corner geet leider driwwer. An hei loossen ech de Patrick vill ze vill spillen a sou kënnt et dozou, datt hien an der 13. Minutt bal e Gol markéiert. An och hei kënnt et zu enger wonnerbarer Aktioun vum Patrick an zitt rëm vu wäitem of a geet knapp laanscht. An hei de Patrick ganz onorganiséiert an senger Ofwier, guer net clever an dobäi entsteet dës Chance. An och hei no dësem Corner hat ech eng Golchance. A kuerz drop hat ech nach ee Corner an do koum et zu dëser Situatioun. Net grad ongeféierlech. A bis dohinner hat ech de Match och wierklech dominéiert. Bis zur 28. Minutt koum der Match den 1-0 fir mech ganz verdingt. An och nom 1-0 Féierung huet de Patrick direkt reagéiert a wollt dat net op sech sëtze loossen. An och hei mat dësem Corner wollt hien eng drop setzen. An ech hu misse zidderen, well en endlech mol méi staark ginn ass. An och hei nees ee Versuch vu mir. Säit dem 1, 0 vu mir goung et vill hin an hier. De Patrick huet versicht auszegläichen, wéi hei, an ech wollt onbedéngt erhéijen. Virun der Kaffispaus ass vu kengem méi eppes gelongen an sou goung et och mat engem 1, 0 Avantage fir mech an d'Paus. Déi zweet Halbzeit huet a sech gutt ugefaang fir de Patrick. Kuckt hei déi grouss Chance, wéi mer et am Ufank vun der éischter Halbzeit gewinnt waren, si bis elo ausbliwwen. Warscheinlech ass aus Langweil de Patrick bëssen ze vill liichtséileg ginn an ech hei mat dëser Chance. Dono mat dëser Flank an de Ball geet bis an den Himmel bei den Härgott. Et bleift beim 1, 0. An hei zu enger Chance vum Patrick. Leider hunn ech hei schlecht verteidegt an esou erméiglechen ech dem Patrick fir den 1, 1 ze schéissen an et war erëm alles op. An dat huet mir natierlech net gefall an ech hunn hei reagéiert. Leider geet dee laanscht an hei starten ech enken Ugrëff. Natierlech, dat do war kloer Abseits a vun dohier gëtt dee Gol och ofgepaff. An hei gesi mer eng weider Attack vu mir. Patrick schleeft an der Ofwier. Eng déidlech Feelpass an eng 100 Prozent Chance vu mir an ech maach näischt doraus. Bis dohinner ass scho laang näischt méi vum Patrick komm. Hei erëm eng Attack vu mir. Wat maacht doraus? Ech leeë mer de Ball ze vill wäit no vir an de Keeper hëlt en sech. Et ass mer leider net méi vill geschitt. Hei gëtt ofblockéiert mäi Schoss. Wat een och muss erwähnen, zënter 20 FIFA Minutten ass de Patrick net méi ee Schoss gelongen an hei leider abseits an wär souwisou driwwer gaang. Vill ass dono och net méi komm. An soumadder geet et mat engem eent eent gläich zu Enn. Ech sinn net mat dem Match vun haut zefridden an och meng nächst Matcher gëtt net einfach, zumools géint de Fabio Martins am drëtte Spilldag an am véierte Spilldag géint den Andy, wou ech muss 3 Punkten. huelen.